АллахӀан бу хастам. ХӀусамера нехаш, новкъерг, боьхерг дӀаяккхаро керта ков цӀена латтадо. Ткъа иза хӀусам керта ю, ткъа шен кийрара дага чуьра нехаш, боьхадерг, там боцург, деха шерашкахь гулделла долу, дӀа ца доккхуш волчун хьокъехь хӀун аьлла хета хьуна? И цӀандеш, къагош а воцуш Ӏаш волу, ишттаниг ирсе вехаш хир ву аьлла хетий хьуна? Вац, валлахӀи. Вай хӀусам цӀена хилийта хӀора Ӏуьйранна а, суьйранна а нехаш араяхаре терра, хьайн дог цӀандеш къагаде, ла илахӀа иллаллахӀ бахарца, доӀа дарца, бусулбачу нахаца дог цӀена хилархьама. Вай кийрахь долу дог, иза кхийолчу меженийн эла ду, АллахӀ оцу хьан кийрахь долчу дага чу хьожуш ву. Цундела кхайкхам бу хӀора сарахь боьхаллех дегнаш цӀандаре, цу чу мел доьллина долу вон хӀума арадаккхаре, ирсе вай дахархьама. Дела хьехош, Далла хастам беш, Далла хьасталуш долу и дог цӀена хилийтархьама. Ийман диллинарш, церан дегнаш синтеме хуьлу АллахӀ хьахаварца, ткъа АллахӀ хьахаварций бен синтеме хуьлий дегнаш?